Nýðuður hitt konungr í Svíþjú. Hann átti tvo sonu og eina dóttur. Hún hitt Vaðvíldr. Bræður varu þrír, synir finna konungs. Hitt eins Lagfíðr, annar Egil, þriði Volundr. Þeir skriðu og veiddu dýr. Þeir komu í Úldali og gerðu sér þar hús. Þar vatn heitir Úlfsjar. Snemma um morgin fundu þeir á vatnstrandu konur þrjár og spunnu lín. Þar varu hjá þeim altarhamir þeirra. Það varu valkyrjur. Þar varu tvær dýndra hlaðveis konungs, hlaðgúðra Svanhvít og herrvar Alvindr, en þriðja var Olrún kjærstóttur af Vallandi. Þeir hafðu þær heim til skala mitt sér. Fekk Egil Olrúnar, en Slagfíðra Svanhvítrar, en Volundra Alvindrar. Þá mjungu sjá vetra. Þá flugu þær að vitja víga og komu Egil aftur. Þá skrið Egil að leta Olrúnar, en Slagfíðra letaði Svanhvítrar, en Volundra satt í Úldalum. Hann var hagastra maður, svo að menn viti í fornum sofum. Nýðuður konungr leit hann honum taka, svo að sem her erum kveðin. Nýðjör flugu sunnan, mjörkvið í gognum, álvindru ungar, yrlag drjúkja. Þerra sávarstrán, sindusgat hvílask, drúsir súðri yfnar, dyrt lín spunnu. Einnam þeirra Egil að verja, fangru mær fyrra faðmi ljósum. Onnur og Svanhvít, Svanfjadrar dró, en einn þriðja þeirra systir varði hvindan háls Valundar. Sondu síðan sjá veitrat þand, en einn anda allan tróðu, en einn nýund náður og skilði, meðjar fjústu ska mjörkvan við. Alvindru unga yrlag drjúkja. Kom þar af veði veðri eugra skildi, Volundra líðandi og langan veg. Slagfíðr og Egil, sali fund og áða, gengu und og inn og sá úsk. Ástru skreið Egil að Olrúnu, en súðra Slagfíðr að Svanhvítu, en ein Volundr satt í Úlfdalum. Hann sló gól ránd við gím fastan, lúgði hann all lind báhum vel. Svo hann beð hann sinnar ljósar kvanar ef honum of koma gerði. Það spjör nýður, nýjara drottin, að einn Valundr satt í Úlfdalum. Nóttum fóru sengir, nekledar varu brjúnjur, skildar blikku þeir við einn skarða mana. Stigu úr stóðum að salar gafli, gengu inn þaðan einn langan sal. Svo þeirra bast báða dregna, sjá hundruð aðra, essa sengra atti. Og hann tóku og að lentu þér inn undan, essa letu. Kom þar af veði veðra eugra skyndi, Volundr líðandi og langan veg. Geng brand inni beru hún stekja, Arbrand hrissi alþur úr fúr, viðri einn vindþúri fyrr Valundi. Santa berfjalli báða taldi, alfa ljóði eins saknaði. Hugði að hefði hlónveis dóttir, alvitru unga væri aftur komin. Satt hann svo lengi að súfnaði og viljaláns of vaknaði. Vissi sér að hondum hofgar náðir, en að fútum fjóttur of spendan. Hverir og jöðrar þérs að lóðu, besti sím og búndu mig. Kallaði nýður nýjara drottin. Hvar gatst Volundr, vissi alva, óra ára í Úlfdalum. Gólnvastar eigi að grana leiðu, fjari hugdak vart land fjólum rínar. Mangat meri matti ondum, es ver heil hjú heima varum. Hladgúður og herrvar, vorin was hlóðvi, kunn was Olrún kýjars dóttir. Undi stóð kunnig hvan nýðaðar,
Hon inn og gek ein langan sal. Stola guldi, stildi rondo. Elsa sa nu hyr, esur holdi fer. Nýður konungr gaf dóttur sinni báðvildi, gulring þann, hann tók af bastinu at Völundar. En hann sjálfur bar sverðin, Völundr atti, en drottning kvang. Ánum áhu ormi einum frana. Tein honum teóriask, teiði sverð, og kann báðvildar báðu þengir. Sniðið hann sína, sína magni, setið hann síðan í sávarstað. Svávar gard að skornar varu sínar í knesbótum og setur í hólm ein, þar var fjörir landi, heitt sávarstaður. Þar smíðaði hann konungi allskjöns garsímar. Engi maður þurði að fara til hans, nema konungri ein. Völundr kvað. Seg nýðaði sverða linda, þannig seg hvesta sem hagast kunnag, og ekk herðag sem hugs þótti. Sás mér fram mekkir eða fjarri borin. Seg þann Völundi til smíðju borin. Nú ber Völundr brúðar minnar, vilka þess búnt báða ráða. Sanne svaf úvvánd og sló hamri, vel gerði heldra hvað nýðaði. Drifu ungir tver að dýr segja, synir nýðaðar í sávarstað. Gómu til kistu, krafdu lukla, ombin was illu þessi sáu. Fjöld was þar meða, es mahum syndisk, að væri gól og ránd og garsimar. Komið einir tver, komið annars dags, yngre lærk þar gól og gefið verða. Segið að miljum, nei sáþjóðum, manni engum að mig fyndið. Snimma kallaði sengra annan, bróðir að bróður, gangum báð segja. Komu til kistu, krafdu lukla, opinn was illu þessi litu. Sneið af hafuð húna þeirra, og gund fenn fjóttur svindruf lagði. En der skalar es un skarm varu, sveip undan silfri, sildi nýðaði. En ur áhum jarknasteina, sendi kundigri kvann nýðaðar. En ur tannum tvinga þeirra, sló brjóstkringlur, sendi báðvildi. Þannan báðvildr báði að hrossa, es brotit hafði. Þóri hag segja, nema þeir enum. Ek bundi svan bresta góli, að feður þínum fegri þjúkir, og möður þínni miklu betri, og sjálfri þeir að sama hófi. Bar hann hana bjóri, hann betri kunni, svo að honni sessi og sofnaði. Nú hef gefnit harma mína, ára nema einna í við gjarnum. Welling, kvað Völund, verðaka fytjum, þeim smik nýðaðar námu reykar. Hlæjandi Völundr hufskat lofti, grattandi Völundr gengur eðju. Tregði far friðins og kvadur reði. Undi stóð kunnig kvann nýðaðar, og kom inn of geng einlangan sal, en hanna salgar sendiskat hvílask. Vakir þú nýður, nýjara drottin. Vakir góðvand og vilja lás, sofnak minst sitt sonu dáða, kelmik í hafuð, kaldirum grað þín, vilnum kþess nú að við Völund dýmak. Seg mér það Völundr, vissi alva, að helum hvað varð húnum mínum. Eða skald mér aðr alla vinna, að skimsborði og að skjallar rann, að mars bjúgi og að mekkis eng, að þú kveljat kvann Völundar, nei brúði minni að banna verðir. Þótt kvann eigim, þass kunnið, eða júð eigim innan hallar. Gakk til smíðju es gerðir þú, þar fyrir þú belgi blóði stokna, sneið gaf hafuð húna þína, og gund fenn fjóttur svundruf lagnak.
En der skalar es un skarmvaru, sveipk undan silfri, silda gnýðaði, en ur áhum jarknasteina, sindak kunnýhri kvann nýðaðar. En ur tannum tvege þeirra slúk brjóstkringnur, sindak báðvinni, nú gengur báðvinnur barni ákinn, enga dóttir ykkur bengja. Náltir þú mál, es mig mér trehi, neyðig viljak Völundr veruð nýta. Es að svá maður har að dingað hesti taki, neð svá oflugr að dig neðan skjóti. Þarstu skólir við snu uppi. Flæjandi Völundr húmskat lofti, en ungkantr nýður það eftir sann. Umbrist akkurat þrál mín batsti, bíð báðvindi með ju eina brahvítu, gangi fagruarið við fóður rúða. Eð satt báðvindr það sóðu mér, sóntuð í dvalundr saman í húlmi. Sandstatt nýður eð sagði þér, sóntum í dvalundr saman í húlmi, eina ogurstun á að skyldi. Eg vantra honum vinna kunnag, eg vantra honum vinna mattag.